Prynhawn da, Theatr Gogledd Cymru. Prynhawn da. Ydy hi'n bosib prynu dau docyn i'r ddrama nos y fory os gwelwch chi'n dda? Ydy, wrth gwrs. Lle da chi isio eistedd? Dwi ddim yn siŵr. Mae fy nhad i'n hen, a dydy o ddim yn medru cerdded yn dda. Eisteddwch wrth y drws. Mae digon o docynnau ar gael. Hyfryd. Da ni'n mynd i gyrraedd tua chwarter wedi saith. Dewch i'r ddesg ac mi fydd na rywun yma i'ch helpu. Diolch yn fawr i chi. Mae'r staff bob amser yn glên iawn. Mwynhewch y ddrama a diolch am ffonio.